Mérito tin pa abo? Pa mi e ta e máksimo kondekorashon di pais Kòrsou. Nunka ántes nos no tabatin un kondekorashon asina aki. I mi ta kere tin asina tantu hende aki na Kòrsou ku ta hasi algu meritorio pafó di nan trabou ku nos a laga bai kaba den pasado sin nunka nos a duna nan un rekonosementu. Ta p'esei ami ta kontentu ku for di aña 2004 ya nos tin e kondekorashon aki di Krus di Mérito. Ki aseptashon e tin bou di nos hendenan? Ami ta kere ku kada aña di nobo e ta kresiendo. E ta bai tuma su tempu naturalmente pa nos bin haña ku e Krus di Mérito aki ta haña e lugá ku realmente nos kada un ku ta forma parti di e komishon òf idea mes para atras di GFA 1999 ku gobièrnu di teritorio insular di Kòrsou e tempu ei tabata tini. Kaminda realmente e ta bira un premiashon ku tur hende aki na Kòrsou ta perkurá pa opservá ken ta esunnan ku realmente ta hasi nan mes meritorio. Den e komishon, kua sektor bo ta representá? Ami ta representá e sektor di media, e sektor di medio di komunikashon, un di e sektornan ku naturalmente ideanan hopi bia bo tin e oportunidat pa bo por sigui mas di serka tambe e personanan ku ta hasi nan mes meritorio riba diferente tereno aki na Kòrsou. Den bo sektor tin hopi nominado? Esei ta un lástima ku den e sektor aki toch no ta tin asina tantu persona ku ta nominado. Anto bo por komprondé tambe dikon. Paso e trabou aki ta un trabou ku ta bira bo hobby, e ta bira bo trabou, e ta bira bo kasá, e ta bira tur kos di bo. Anto e ta bira mas difísil pa huntu ku e trabou bo tin algu aparte ta hasi ku na un momento ta karga e aprobashon ku bo tambe ta bai risibí un di e premionan aki. Ken ta bin na remarke? E persona ku bin na remarke, uno e un persona ku ya a kumpli 50 aña kaba, dus bini na remarke, e mester a hasi su mes meritorio riba diferente tereno aki na Kòrsou, e por ta kultural, e por ta tereno hasiendo kosnan voluntario, den e kaso aki pafó di su trabou. Pasobra hopi bia bo tin hende ku ta traha un trabou i ku ta yuda komunidat, ta eduká muchanan tur esei, pero esei ta parti di su trabou. Nan ta pag'é pa e hasi esei. E personanan ku ta bini na remarke ta personanan ku pafó di nan trabou diario ta hasi nan mes meritorio. Dus nan ta duna un kontribushon na komunidat, bo ta mira ku nan ta yuda masha masha hopi mes na edukashon di hóbennan i e hendenan ei ta personanan ku mester bini na remarke pa e premio aki. Ki mal komprondementu por tin rondó di e konsepto di Krus di Mérito? Na momento ku un persona kere i m'a yega di hañ'é den pasado, ku a base ku e echo ku nan no tin bon informashon relashoná ku e Krus di Mérito aki, ta pone nan pensa ku por ta simplemente paso un persona el a hasi un kos bon pa ami, anto e persona ei ta meresé di haña un Krus di Mérito. Nan no ta mira e totalidat ku e persona mester a traha p'e, nan ta wak individualmente nan pa nan e persona a hasi un kos pa nan ta meritorio, anto nan ta haña ku e mester haña un Krus di Mérito. Anto p'esei mes mi ta kere e komishon kada aña di nobo ta purba amplia su parti di informashon na e komunidat pa evitá ku ta por bini mal komprendementu den e entregamentu di Krus di Mérito. E rekonosementu aki, kon nos por promové den komunidat i den futuro generashonnan? Bon, esei ta un punto mas importante. Ami mes personalmente ta kere ku a yega momento, pasobra nos wak e kantidat di añanan ku nos tin, a yega momento pa no solamente nos hiba un tipo di promoshon ku ta na radio, ta televishon, ta korant, pero por ta nos mester bai tambe na skolnan, bai duna informashon pa dado momento tur hende den e komunidat ta na altura kiko, na promé lugá, ta Krus di Mérito i ken ta e personanan ku por yega na remarke di Krus di Mérito. Pues mi ta kere bayendo na skolnan, esei lo ta un di e bon pasonan ku nos lo por dal awor aki. Ki ròl e sektor di media por tin den e totalidat? Un ròl masha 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 grandi mes i asta mi ta kere ku e ròl den momentunan aki lastimamente ta poko. E echo ku medianan, anto esaki sin mustra den direkshon di nun hende pero papiando p'e totalidat, anto hopi sinseridat, nos ta wak simplemente e gobièrnu a pone propaganda, e parti finansiero, nos ta pasa e propaganda, un par di entrevista, kla. Pero kiko nos ta hasi ku durante aña? Kiko nos komo media ta promové durante aña pa realmente e hende ku ta duna su mes di un forma boluntario ta sinti ku ey bo sa, bal a pena ku mi ta sigui sali mi kas i duna kontribushon paso e media tambe ta pará nos tras p'e trabou boluntario ku nos ta desplegá aki. Mirando tur e añanan di eksperiensha ku bo tin ku e aktividat aki, evaluá un ratu. Si mi mester evalu'é, mi ta kere nos ta riba e kaminda pero nos no a yega ainda. Nos riba un bon kaminda, e base ta ta poné, nos ta trahando duru pero nos no a yega ainda. Nos ke yega e dia ku realmente e premio aki, ora bo menshoná Krus di Mérito, ta meskos ku bo a menshoná kualke otro premio den kualke otro pais ku tin su premio grandi. Pero mi ta kere un dia nos ta bai yega esei. Nos sigui traha duru, hasi e lokenan ku nos mester hasi, bini ku inovashon den e parti di promoshon, nos ta bai logra. E trabou mes, e ta fásil òf e ta difísil? Den den un sentido e no ta un trabou fásil. Pero mi no ta konsider'é e ta un trabou difísil tampoko. Dikon mi ta bisa esaki? Pa motibu ku si bo laga simplemente bo bo kapasidat i bo kurason sinsero guia bo den e proseso pa bo yega na esunnan ku realmente mester meresé e premio, e trabou no ta bira dje difísil pa bo. Difísil hopi bia trabou ta bira ora bo ke bai purba komplasé hende. Anto einan e trabou ta bai bira difísil pa bo paso bo no por komplasé hende. Bo mester laga bo kurason duna bo ku e sinseridat ku ta e persona aki realmente ta esunnan meresedó di e Krus di Mérito. I mi por mira bèk den añanan anterior i mi ta kere ku nos a hasi ekselente trabou den esei. Mirando tur e dokumentonan di kandidatonan i nominadonan ku bosan a haña durante di aña, kiko nos mester hasi ku e material aki? No, masha bon pregunta mes ku bo a trese akinan. Esaki na mi apareser mester bira e base ku nos tin. Awor i si mi ta kòrda un par di pregunta promé bo bisa kiko media por hasi. E papelnan aki ta masha importante ku si medionan di komunikashon tabata sa di e trabounan ku kada un di e personanan aki, kada un di e kandidatonan ku no a logra yega na premiashon ta hasi den e komunidat aki. Paso no ta tur hende ku nan nòmber a ser duná a logra yega na e premiashon, pero e persona ei meresé tambe un atenshon. Anto ojalá ku di un òf otro manera e nòmbernan aki lo por yega den medionan di komunikashon pa a lo ménos e hendenan aki haña un anunsio ku nan tambe ta trahando un trabou. Mas aleu e nòmbernan aki mester sirbi komo modelonan pa nos hubentut ku ta biniendo. Pues ta masha masha importante ku nos por traha un database di tur e nòmbernan ku a ser nominá. Kon pais Kòrsou por saka mas benefisio di e aktividat aki? Mi ta kere ku si pais Kòrsou invertí realmente den e e programa aki, e ta bai saka muchu mas benefisio for di dje. Benefisio den e sentido, ora bo invertí, Mi ta papia solamente e inversion di placa. Pasobra hopi bia nos ta cay sinti kere cu placa ta ta move tur cos. Placa ta un di e vehiculonan cu lo por move tur cos. Pero si nos ban inverti den e proyecto aki dor di involucra un biaha mas, ami ta keda kere pasobra ta nan ta e generacion cu lo mester bini, inverti den e parti di hobennan pa nan sera conoci cu e actividad aki, pais Corsou ta bay beneficia for di dje, pa motibo cu e hoben ta bai mira e nesesidat for di e edat ku e tin awor aki, ku e tambe tin ku duna un poko mas den e trabou boluntario, pues ku e no tin ku tur kos ta sèn. Si puntr'é pa bai yuda, anto e mesora e ke puntra bo kiko tin pa mi. No, e ta bai mira i e ta bai apresiá e ora i tambe e trabou di boluntario. Na unda mester posishoná Krus di Mérito? Esun e e punto di mas haltu ku nos por posishoná nos premiashon aki na Kòrsou. E ta e máksimo premiashon. No mag di bini nada rondó di dje. No tin mag di tòrnu djis pa bo bisa bo ta bai komplasé un sierto gremio anto bo ta bini ku un otro. No, esaki ta e máksimo premiashon ku mester keda pa pais Kòrsou. Ki mensahe bo tin pa Bon, nos? e mensahe ku mi tini ta pa nos ban traha huntu hopi mas fuerte riba trabounan boluntario i ban rekonosé muchu mas tantu nos hendenan ku ta realisá e trabounan boluntario. Realisá bo mes, si no tabata pa e boluntarionan aki, na unda nos lo ta ta komo pais hoy en dia. Pues, ban rekonosé, ban duna nan e balor i ban sostené e trabou di boluntario.